Okay. Good morning, good morning, good morning! Welcome sa atong programa, ang Hotdogs sang IPPO. Ang Kape Kag Balita. Kami ang inyong mga Ilogo Cups, Police Senior Master Sergeant Francisco Lindor Jr. Ag ako si Police Lieutenant Maria Feomiten. Ari kita sa unang adlaw sa simana, Mayo 3. O naman nga episode natin sa bulan sang Mayo, 2021. So, aton ipagdalong sa inyo subong nga aga ang mga updates sa programa kag accomplishments ng aton mga Ilonggo Cups. Pero antes naman dalaw sa inyong mga mainit nga balita, ari anay ato ng pampa-good vibes ang quote for the day. Yes. Don't compare your life to others. Why? Lain mo niya akong kabuhi sa kabuhi ni mo, Sir Francis. Lain mo niya kabuhi ko kay Erwin, o diba? Kay kasi, most of us, gina-compare natin atong kagalingon sa ibang nga tao. Ano pa, laban nga nagakumparar dira, wala pinanagawilad. Kag may nandun ako Mama Pingping sa Desiderata. Sa Desiderata, nagamaganda nga, let us not compare ourselves to others because there will always be better and lesser person than ourselves. And that comparison would result to frustration. Tama eh. Dismayan ka lang because may ara always mas guwapa sa imo, may ara always mas maalam sa imo, may mas ara nga feeling nila successful sa material nga mga bagay. Amo eh. Pinabalang wala kaya satisfaction sa kagalingon mo, tapos ikumpara mo kagalingon mo sa ibang tao, no. Dapat maano ka lang, makontento ka lang kung anong may ara ikaw, kay ang balgani, can create kaya ni God na perfect. And that's our peculiarity, our uniqueness, Ma'am Pingping. I think we have to celebrate it every day because that should be the point that will make us happy. Diba? Because what you have, wala ang ako. Pero what I have, wala ang ako. Tama. So dapat mag-complement na natin ninyo, mag-supplement, mag-complement with one another. And as a Ma'am Pingping, I think it's so nice na dalo natin ang sa gilayon ining mga mait ka balita because kadamo gid no in the past 3 days na wala kita sa Kape Kag Balita, madamo sa mga programa naton, madamo sa mga accomplishments ang aton nga natipon sa aton nga patuman sa mga kampanya sa kapulisan. Especially Ma'am Pingping ining aton nga barangayanihan sa weekend because nag-celebrate kita sa Labor Day, kag we celebrated the Labor Day in different contexts sa Cebu. Wala na sang rally sa mga dalan. But rather, we able to implement in ating nga barangayanihan. So before we start, so aton i-greet dira ang aton nga 9 million viewers. Siyempre, salamat kayo sa inyong padayon nga pag-subaybay sa sining aton nga programa. Please, don't forget to share our live. Don't forget to like our page, ang Iloilo Police Provincial Office, para updated ka mo sa tanan nga mga live namon kag programa, mga posts nga ginabutang namon dira. And we will try to make it very fast because nabase malaman na naman kita sa internet connection later on. No? Every time nga nag-sold kita sa 9 to 10 o'clock in the morning, medyo nagadamo na ang nagagamit sa ating Wi-Fi dere because of the compliances that we will have to make it quick. So una-una doon si Joseph Riniel Quirante. Siyempre, good morning, Sir Idol, Sir Francis Lindero, kag Ma'am Ping. Sako kita last week because sa ating preparation sa Labor Day, it turned to be successful. Aton nga deployment to incident happened sa AOR, kag safe, keep safe everyone. Greetings from ICPS 3. Family headed by Police Captain Eduardo Siacon Jr. Yes, ako Ma'am Pingping. I'm following the Facebook page ng Iloilo Police Provincial Office and the Facebook pages of Police Regional Office 6. Grabe, very exciting. Tamay ka-inspiring ang nagkakatabo sa atin ng barangay anihan ng mga mobile kiosk kaging pahiwa. Kadamo-damo gid, no? It only shows how the community collaborate with us para ma-address nato ining pandemic, no? Truly ay ning slogan na pampingping sa COVID-19 nga we heal as one is really making an impact sa atong mga community. So muna gani ang atong barangayanihan sa ginaliwat na namon during pandemya last year pa nagsugod may ara na kitaya sini nga pamatasan naton. Amo ini nga nagwa ining bayanihan kiosk ang atong Iloilo Police Provincial Office. Ang kagandahan ng subong kay may ano na siya mobile barangayanihan na siya, barangay, nationwide. Yes, kanami. Wala pa niya nagkuha ang community pantry ni Ari ng Kitadria sa Iloilo Province sa bayanihan kiosk. Pag manami subong, kung ang ibang nga malayo sa ilang lugar, ano na siya, mobile lang atong barangayanihan.
Usually ang unang barangay anihan nga konsepto ging establish naton when Iloilo province and the rest of the region 6 are under the enhanced community quarantine. This time we are in a modified general community quarantine. I think it's not a reason hindi kita makahimot sa sining aton nga barangay anihan because nga madamo pa gyapon sa atong mga pumuluyo ang badly affected by the COVID-19. Madamo pa wala kabalik sa ilang trabaho nga ginakulang sa ilang adaw-adaw nga kalagayan. Sa ato pag-shout out kay Lieutenant Vidal dila sa Uton. Yes. At syempre kay Tatay Joe Tutane sa pagkauton tayo. Good morning sa imo. Including na ang mga Chos Boys Yes. sa Kagbang Uton. And of course, get well soon paghihapon kay Naisusan Dira sa Leganes. Ganis. Kay syempre kay Ma'am Jenny Ong dila sa Pabia. Damo na kami fans club. Oo, kay Ma'am Rose Blaser, no, makariging upod sa aton. Yes. Kay Nova sa magay sa importante nga dira sa sa Saudi Arabia. Yakag dira syempre sa Alimujan EPS naton. Thank you for watching that, guys. And of course, we are also thanking the assistance sa aton nga kaupdanan sa Public Information Office kay Police Staff Sergeant Geraldine Magbanwa and of Yes. course kay Police Corporal Erin Magarso ka nagabulig sa aton setup sa aton nga Pavilion today. Yes, kay syempre nais na mo di paabot sa inyong amon nga pasasalamat. Pinalapot na kami sa 17 mil ang amon followers. Yes. Nga analipay kami at least damo man ang makabati sa amon nga mga programa. Dili ang mga announcement, ang mga reminders nga gusto na mo ipaabot sa inyo, damo na ang makapamati kag makalantaw sa sini. Pag sa inyo man, sa family ninyo, sa friends ninyo, please i-share ninyo ang aton nga Iloilo Police Provincial Office nga page. Yes, Right? maraming salamat din kay Police Brigadier General Haris Fama sa pag-share ng video na ito Yes. sa kanyang Facebook page. No? Yes. Lalong lumalaki at malawak yung nararating Viewers. ng kapiat balita dahil sa Police Digest sa FB. Yes. Maraming salamat, Sir Harris. So I think umpisahan natin ngayon, nagtagalog na kuya. Umpisahan natin no ang aton nga shout out sa aton mga police stations nga madalag ogit ang pangkampanya batok sa wanted person. Una diri ang Ahoy nga manadakop nga wanted person sa tong Abril 30 sa Barangay Bayang Iloilo ining si Roger Mahinay nga nagapangatubang sa kaso nga rape. No? Congratulations sa aton Ahoy EPS kag of course sa aton sa San Miguel EPS may wanted person man sila nga nadakpan tungod man sa sining sala nga violation sa Republic Act or sa rape man, no? Dokabilog eh. So ako yung isa-isa sa San Miguel, rape niya ang kaso nila ni Jerry Morales kag ni Roger Mahinay. Dako niya ang sa rape na kaso, wala isa sa bail nga ginarekomenda, pero ining sa isa kay Jerry Morales, may nga 72,000 pesos na ginarekomenda ang korte para sa temporary niya nga kailwayan. Yes. Kaya bago natin ipadayon, gusto gali naman pasalamatan ng aton nga very supportive nga police provincial director namon nga si Police Colonel Gilbert Sir Guerrero. Bago Yes. dapat gina si Sir. Because nag-attend siya sa flag raising live with the Chief PNP. Kaya sa mo may si Sir nga mga Zoom meeting, especially dito sa press briefing ni Chief PNP sa Camp Rock. And we will be waiting for the updates later on kung ano bala ang mga istoryahan sa press briefing sa aton nga Chief Philippine National Police, General Bob Sinas. Yes. Okay, sa itong pagpadayon, sa bayan naman sa Maniway, isa ka persona naman ang natakpan sa violation sa RA 10591. Ini siya joint operation sa CIDG 6 sa aton nga RFU 6 kag sa personnel dira sa Maniway NPS. May nakitaan diri sa suspitsado ang isa ka kalibre nga 38 nga wala sang lisen, wala sang serial number. Kag hindi siya subong nakahunong na sa rack-up cell sa Haniway NPS. Aside from Haniway NPS, we also have meaning nag-turnover man sa Los Far Arts sa Anilaw kag ara sa Sara. No, thank you so much kids sa pag-responde sa sining among panawagan through our Oplan Tokham kontra Armas Luthang tungod nga may-ari man pingping na tabo. Later na makita natin diri nga natabo diri nga accidental firing because of this inubog may dalang armas nalupo isang kabarga kagawan. Later on discussion naton sa aton nga anti-criminality nga operations. Yes. So sa bahay naman sa NPS ang Mayo 1 may ara naman nadakpan nga isa ka wanted person nga sa persona ni Ronnie Diaz Flores.
sa sala nga rape ni siya. Kag syempre Sir Francis basta ganin nato nga rape, mabulubog atin ni siya, wala ini siya sang bail recommended. Dapat lang, no? Kaga sa ato na sa Laragay PS, congratulations dira kay Police Lieutenant Johnny Arnat sa pagpamuna naman sa pag-implementar sa random checkpoint na nagresulta sa pagkadakop sa isa naman ka-violator sa Quarry sa Provincial Ordinance 2017-145, no? Masubo because despite sa among panawagan nga ang mga quarry operators should always make it sure nga complete ng mapapilis ang inyong mga truck before maghakot sa sining mga quarry materials. Again, they are still violators sa sining provincial ordinance. And rest assured sa ating mga quarry violators nila, quarry operators, that our police units in the province will always conduct random checkpoint para ma-apprehend ka mo. Yes. So, sa bahin naman sa Anilaw, congratulations sa atong nila nga acting chief of police nga si Police Lieutenant Glenn Fortunes kay si Police Lieutenant Ryan Chris Inot ang iyang deputy sa pagkadakop naman sa isa ka wanted person sa kaso naman nga rape. Still, wala ini siya nga bail recommended. Very good, no? Kaya sa atin nila naman nga Matad MPS, congratulations din na sa babae natin nga police, chief of police nila, si Police Lieutenant Maria Rosela Buenvenida sa inyong successful again nga anti-illegal fishing operations, no? Nanonood ko since last week, very aggressive ang Batad naton. Most probably because damo ang nag-attempt na magpangisda naman dira sa Batad, no? Wala problema ang pagpangisda, pero ang paggamit sa illegal na procedure, method sa pagpangisda, amo na ang rason na pagdakpagin ka mo sa ating kapulisan. Yes. Kaya ining troll galing ni Sir Francis, amo ini siyang gagamit sa mga gagumay, kag may nga mga lampan. Actually, do kami nila ng dakpan, ini nagamit sa troll, kag ini nagamit sa likos, not familiar with likos, but again, siguro one time sa aton nga programa, we will be checking on Police Lieutenant Maria Rosela Buenvenida to explain ini mga illegal fishing methodology nga rason nga gidakop ining mga isda dira sa kalawran sa banwa sang Batad. Yes. Atong pagpadayon sa bayan naman sa Concepcion MPS ang Mayo 1, alas 5:30 sang aga may aran na dakpan naman nga persona sa persona ni Junjun Defensor ini kaso nga rape naman ni siya. Sa sa Mayo 1, tatlo gid ka wanted person nga rape ang nadakpan. Kaya hindi sila mga wanted person because usually ini after the crime is committed and file ang kaso, no? Kaya sa ating mga kababaihan, no, nga nanging biktima sa sila pag-abuso sa mga kalalakihan, wala rin kamo ginikay siya naman kamo nga mag-report sa ating kapulisan sa ating Women and Children Protection Desk agot matagaan na mostly siya sining pambambastos kapag mulis siya o pag-abuso sa inyong pinamatarong sa sining mga kalalakihan. Yeah. So sa liwat, congratulations kay Police Major Ronnie Brillo kag sa iya dira nga mga personnel sa Concepcion MPS. Yes, kaga dula nato ma'am, ining wanted person na nakop sa San Joaquin sa Mayo 2, no? Ining si Albert Aguirre, ini siya gatubang sa kaso nga rape kaga wala isang ginarekomenda nga bail ang ato nga korte. Yes. Sa bahay naman ni MPS liwat, sang Mayo 2 naman alas 9 sang aga may nadakpan naman isa ka persona na sa wanted person ini siya sang frustrated murder. Kag niari ini siya nga 200,000 nga bail recommended. Congratulations dira kay Police Lieutenant Danilo Loca sa Ahoy MPS sa sining pagpanguna sa inyong operations. Kasi subusin ko mapigpikat on natin ining mga pasubo nga hitabo, pero I think our viewers dahil sa Kapikat Balita necessary nga makibalian yun. Yes. Kang Mayo 2 alone, there are 3 suicide cases na na-report sa probinsya sa Iloilo. Ini siya ang kasubo dili mapimping because ang rason sang suicide na ini away mag-asawa. Yes, oo. Wala man sila magka-live-in sila, nag-away sila. Wala lang nagkaroon sa maayong communication, nagtuga sining ila pag-suicide. Nag-notice ko bang pimping ini biktima sa suicide, these are from very young mga couple. Yes. May-ari ganyan nga partner niya minor minor de edad, size, no? Pero they are living together as husband and wife. Kaga iba dere ranging from 19 to 22 years old, no? Mga bataon pa ang mag-asawa. No? Kasubo mang pimping because they're very young, nag-join sila, nag-live-in sila. And then gamay lang problema, nagresulta sa pagka-suicide sa isa nila ka-partner. Yes, to kasubo diri kay out of 3, isa dira ang babae. Isa ka babae, no? Kaga ang akong take there is that I think this also time for our young people to revisit ining fact na lang
bataon pa ka mo, kinanamit ba lang magsulod na ka mo sa very serious na relationship. Kaya I think mapingping ang pag-asawa, abi kinanasang na tawag ka preparasyon eh. Yes. Kaya hindi na siya kanon. Then always wala naman, hindi na siya kanon na kung may nitang kay luad mo na. Yes, no? It's a long-term commitment. Yes. Sometimes it takes a maturity, some emotion, at sa side natin para matubang natin ang mga challenges sa ginatawag na pangabuhi mag-asawa. Ang pagkabuhi mag-asawa, abi, hindi na siya always happy moments. No? Yes. There are challenges, there are problems na encounter ka mo. Kaya that would test how strong ang commitment ninyo sa isa kang isa. Yes, kag sa may arag nila may mga problema sa ilang mag-asawa, actually, kita galing ka may mga edad na, may arag ginaya kakatabo, wala isang perfect relationship. Ako ay myself, kapating wala isang perfect relationship. Ang importante kung paano wala nagdalon for sa mga balkainan ni Sir Francis, may maturity stage kinaya kung paano magsulod ka sa isa ka relasyon. So, wala namon hinambal nga wala isang mag-asawa nga wala kaaway. Nasa aton lang din na sa mga nag-suffer dira isang problema, away mag-asawa, sa liwat gina-announce naman ni Francis, you can call us privately or direct message sa amon. Ipabutsag lang na iya kay minagani nga ba Sir Francis ang una sa isa ko ka instructor is ay sa namon actually ka professor nagambal mas manami pa nagani nga nag-share ka sa hindi mo gid kakilala. Kay nga hindi kayo mo yung mag-share ka ng tanan masugid nimo. Ha? Pwede nyo kami pwede nyo kami message, pwede nyo is-announce ang di amon cellphone number, you message us. At least siguro naman makatag kami sa advices sa inyo. Namin din man sometimes yan ang encourage ko kung medyo serious na problema sa mga asawa, especially in at the bridge or at the edge na ba sang first depression. But more usually ang away ng asawa is ang mga causes ng depression eh. I suggest na you have to visit the professional now. You seek professional help. We have psychiatrists, we have psychologists. Please visit them, no? Kag sa atong mga police station may kita mga advisory councils dira, ang isa ka member dira, ang isa man ka religious representative naton. No, gani kung may problema, try to connect with our police station and you might be referred to our spiritual gurus, no? Kaya kamo mag-iyahan kung paano niyo overcome ang problema nga inyong ginatubang. Yes, kung sa mga away mag-asawa naman, may arak kita dira sa tanan yung police station naton, diri sa Iloilo Police Provincial Office, kag sa bilog ng Pilipinas, may arak kita ginatawag na WCPD or yung Women and Children Protection Desk. Diri sa atin sa Iloilo Province, kung malakat ko lang kamo sa police station, may WCPD personnel kita dira. Pwede gid kamo diya ma'am, pwede ko ka istorya kay dumupugat na gid ang buot ko. Hindi po silingon nga nagkadto kamo sa police station, mapablatter na kamo dayon. Pwede man na iya ka ma'am, pwede mo pamatian ako ma'am. Kay may lang ma'am, may away kami sang bana, kuha mo na. At least malaygayan kamo sa insakto. Hindi magkahuya sa pagpapahayag sa support, hindi magpahuya sa pagpapahayag sa bullying para mag-resolve ang problema ang ginatubang ninyo nga mag-asawa. Kaya sa ating mga couples na life is beautiful, marriage is a gift, living together is a gift, kaya we may be able to survive it together ang mga challenges nga ato ginatubang sa ating kabuhi bilang mag-asawa. Okay. 4 ako 5 ka suicide cases. We have just received recently ang isa ka suicide case nga natabuan kahapon. Pero kasi subong aga ang report, no? Again, kabay pa nga hindi na magdamo ining suicide case sa aton nga province. Kay last year we have reached 92 ka cases sa suicide case sa province of Iloilo alone, and there are more than 200 cases around Region 6, and this is alarming that COVID-19. Yes. Gamay lang yung kapatay sa COVID, pero damo lang kapatay sa depression. Gani, sa ating mga pumuloy dira, sa ating mga kapamilya, please check on our neighbors, check on our relatives na basi kasama sa depression, and kung hindi natin kaya, please seek for professional help. So hindi man kasi tanan nga nag-seek sa professional help ang ginaambal kay na Sir Francis mga psychiatrist, may diferensya na kamo sa utok no. Yes. Hindi na yan. So, samtang early pa, kaya pa i-resolve sickness sa buhay mo. And again, sa aton nga iba nga crime incident, may alam kita nga hacking incident. Isa di ka Mayo 2, kang Sabado man, kang Domingo, kagahapon, ang hacking resulta man sang imnanayan. Ang hinubog naman, no? Gani kung ako mag-advise, kung gusto niyo man mag-inom, inom ka mo alone sa inyo panimalay, hindi na ka mo mag-join na sa kumpanya nyo, sa mga amigo nyo. Kaya usually, kung nakainom na ka mo, galain ang ang mudo ninyo, no? Kaya especially in sa inuman, gani, ang diskusyonan, mga lain buot.
No? Dapat diskusyon ka muna sa mga inspirational sa taga-inom ka mo, pahin ka mo magsulod sa punto nga magpinatsanay o magpinunanay. No? Timing lang or swerte lang nga ining biktima sa kahapon nga labanay, wala na patay. No? Pero under sa medical treatment, dira subong sa Pedro Trono Memorial Hospital sa Gimbal. Kaga ining kinabak nga ginamama pimpin, ini nga sa Limeri pala, ini nga relations ato nga uplan na tika to ka kontra ang hospital may isa kagawad nga hubog gapakit gap ng tayo sa iyang armas lutang sa gin-try nga agawon sa ara sa iya tupad nalupok di siya mismo na ligo sa iya kilid accidental firing no so gani ining lost firearm ini nga inyo ginapabugal kag inyong padayon ginahupdan. We are appealing to you again. Nga please surrender this to our police station. Yes. Kag sa bahay naman sa Kalinog MPS, sa Mayodos, do kasubo lang kay may isa ka during incident ang natabo na naman dito sa Kalinog MPS. Kag abi mo ano rason? Hubog naman, hinubog. Kasi imagine, ladies and gentlemen, sa ating mga tumalanaw din sa kapikag balita. Imagine na nyo lang kung ano kadamo ang posibilidad na matabo ng malaig sa mga tao na hubog. Bunanay, Piruay, inihubog, ining ibang na tatong na kaso sa rape na resulta man tumudubog at suspiksado. Wala na sa eksakto nga Panginoon. Later on, mahambal nyo lang, sorry gate, wala ako sa eksakto nga mga pangunang-una. But again, as even in ang mga drink na liquor gani, nagambal, drink moderately. Yes. Kaya kung nagainom ka mo, iputan sa tiyan, hindi sa ulo. Pero na lang last week, may magputod na kaway, pinubog man. Napatay niya ang utod niya, you think it's normal? Hindi kidya eh. Kaya ini naman, isa naman natin ka, sa kapatuan, no? May araw makita na record, no? Reckless imprudence resulting to homicide. Bukod naman siya sa nagasakay sa motorsiklo. Again, magpiping kahapon, no? Nagkanto kami sa central part ng Iloilo. Kaya, sakit ulo kung magtanaw sa mga motor riders na to nga ang ilang helmet ang sa siko. Anong gusto niyo protektahan? Ang siko mo niya pagkasgasan kung ang ulo niyo mabuka? Tama din, tama. Especially sa mga outside city, kung saan medyo malapad at areas damo sa dalanon nga hindi masakop sa atong kapulisan. No? Hindi ma-check na from time to time. Hindi mga pumuluyo dira. Very kumpiyansa kid. Very complacent kid na wala ka sok-sok sa helmet. But again, no, sa ato mga tumalanaw din sa kapikag balita, please spread these videos. Kagabay pa malabot din sa mga motorista na usually kampante gate na mag-travel na wala kasok-sok sa helmet. Mag-isa pa, di ba na laban sa aton 4 lanes na, kung kamo nagamotor, kung kamo mahinay man lang, diri kamo sa upper right gidya sa kay ang diri katatlo na kalinya bala para na sa mga fast moving vehicle. Oo, kay para lilitaw lang gidya sang disgrasya. Kagaya isang dira ka technique magpimping is hindi na isang maglagan sa mahinay. Hindi magpalumba-lumba, hindi magkumpiyansa nga ikaw lang ang gadlagan sa dalanon. Kaya nga kung kaysa kanami ikaw lang matawid sa dalanon pero may matabok nga kuring, may matabok nga ido. Kag may aragid sa nga ikaw nagahalong ka man, ako sa bilang driver, ikaw bilang driver. Nagahalong ka pero may aragid sa mga reckless driver, gidya nga wala gidya nagahalong. Ano pa nagakos kinayasang disgrasya. Kag sa liwat ina-announce pag ginapanawagan namon hindi niyo pagpa-drive mga ginikanan ang inyong mga makakabataan nga mga minor de edad pa. Kag sa mga pimping kauso ni siya ang do motorcycle na siya nga electric na bala. I do believe charge. I do believe damo ni sila sa mga lagad sa sa mga highways. Now I believe ini mga driver kanya lang hindi may driver's license. I think our police personnel sa mga kabanwanan, i-check nyo ini mga rechargeable nga mga motorcycle. Kung isa na kita ako diraan, nag-drive sa mga matigulang, mga kababaihan. Looking at the way they drive, this particular vehicle, but at kung ano wala sila nakaagad, and same nila, raway sila lisensya. No, so dapat ikaw natin naman discussion sa dalan, gani, we have to be very cautious about our security paraphernalias, our safety paraphernalias I mean, kag ato na pag-asuksukon. Kaga goes with our reminders, ang pag-inom, dapat isulod na sa chat, di sa ulo, kag kumalikawan natin ang mag-inom with our barkadas, no? Kaya kung sa hindi malikawan, most of our homicide cases, stabbing, hacking, and shooting incident resulta sa
kahulog po. Yes. So, before kita mag-proceed sa announcements ng atong mga programa, kang updates, i-shout out naman nato ng atong mga tumalanaw. Unahon naton siyempre si Vel Dira sa atong si Good Kaduang morning, Chief good Dira. morning. Good morning. Si Ayan Kumpanya. Hello, gid sa imo. Siya, solid KKB ko, no? KKB naton ang Kapikag Balita. So, siyempre, si Christian Elizar Sitson. Good morning man sa imo. God bless. And thank you so much man sa ating San Miguel PNP na nag-join din sa atin sa Yes. Bungada. Kag si Albert Baron Ferte. Good morning and God bless. And si Raquel Loriega. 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 Good morning, ma'am. Pag siyempre si Toto Nang sa akong classmate, nila sa Congratulations. Iloilo. Congratulations no sa subang nga bata ni Toto na. Wow, congratulations classmate. At syempre ang PNP Kalibo, wow, sharer man naton. Good morning sir and ma'am, good morning man sa imo. Regards na sa ako niya classmate kay Police Executive Master Sergeant Macario, Ronald Macario. Yes, at syempre gusto ko man i-greet nila ang akong isa ka idol, si Police Lieutenant Colonel Balano, sir, dira sa Tugigaraw City. Namian sa kuno Sir Francis, maglantaw sa aton. Nag-OSIC ini subong si sir. So, ang bali na namian ako maglantaw, magsabay sa inyo ni Francis, ang kanya kagabi. Thank you so much. Oh, thank you so much, sir. Regards mo kay Ma'am Balano, kay Mrs. Gab, because nga very active siya sa police strategy management when I was still with our SMU man and siya counterpart naman sa Region 2. Regards sa inyo sa Mom's answer. Sir, halong-halong lagi sa person. And of course, belated happy birthday sa aton nga amiga, kay BJ. Ay, belated galing. I can smell pizza, I can smell Karon. ice cream. So, sige later Hapon on. birthday niya? Ah, Saan bang yung birthday? Kang Friday, Saturday, Eh, May Saturday. 1. Tauro si, Sa buwas ko naman yan, shout naman kami sa amon, isa di ka Of course, sa tumatumanan out, don't forget to get our co-host dere sa Kapikag Balita kag ang host natin man sa aton nga ronda sa probinsya kung hapon si Police Corporal Aaron Magarso na mag-celebrate sa iya na 18th birthday was. 18th birthday na. Gusto naman gali paabot sa inyo, ining atong programa kung aga, ang ini KKB or atong nga kami kag balita. Kag sa hapon, please, kung ano inyo pagsuporta sa amon, suportahan taman ang atong ronda sa probinsya. Siyempre, ma-host ina nila Sir Erwin, kag si Lorly Liboso Liboso. Lumao. Yes. So kung saan ano yung kaka-confess yung mga pinting, napagtaka nila kung hapon. Yung may ano nito. Okay. Si ma'am, pang-agahan na si ma'am, kung hapon lain naman natin yung mga host, ganit, please support our initiatives and our programs. Ang Kapikag Balita sa aga, kag ang ronda sa probinsya kung hapon, to give you updates sa mga incidents, kag sa mga accomplishments sa ating kapulisan dito sa probinsya sa Iloilo. Yes. At syempre, ang natabugan isang Friday, sir, we are very happy. Kaya ang amon nga Iloilo Police Provincial Office nga best practice na approve na. Yes, Diba? double celebration Yes, ang Friday, no? Nagiging ka Friday dito sa Iloilo Police Provincial Office. Luwas ka na approve na as best practice ang Babae Bangon Project. Nag-retire man ang among DPDA. Isa na ka accomplishment man sa Iloilo PPO nga isa namon kami membro nakalabot sa tinatawag na retirement stage. No? Yes. Kaya, Ma'am Pimpin, are you also looking forward to your retirement? After 9 years, sambal ko galing sa kabarang ko na, sambal ko 9 years na lang ako sambal yan 9 years nga man, ko syempre 41 ako sa buong 9 years, at tayo 15 din ako gusto mamblema ko tani. Kalikay mismo ang bana ko na yung nagambal, hambal yan, may kanugod, mapuslan ka pa yan sa PNP. Yes, no? Anyway, let's say, no, ako gani, this is our 20th year in the police service and I'm thinking of retirement man because I want to really spend my time doing the things that I love the most. Even though ining mga ginobra natin sa PNP is one of my passions man, pero may iba nga bagay na gusto ko itutukan sa remaining years in my life. So, sa ating mga tumalanaw, thank you so much guys sa inyong mapadayon na pagsaktan sa sining mga programa, Kapikag Balita. Nag-again, kami ang inyong alagad, Police Senior Master Sergeant Francisco Lidor Jr. Pag ako naman si Police Lieutenant Maria P. Ongiten. Nagabili sa inyo sa isang reminder, make this day an opportunity to make it better than yesterday.